Yma ym Mhrifysgol Abertawe, rydym yn gyrru hyfforddiant meddygol a gofal iechyd yn ein flaen trwy ein Canolfan Ddysgu, trwy Efelychu a Throchi o radd flaenaf. Ein gweledigaeth yw hwyluso Addysg Seiliedig a'r Efelychu ar gyfer staff meddygol a gofal iechyd a myfyrwyr gyda diogelwch, cleifion a gofal o ansawdd wrth wraidd yr wnawn. Gan ddefnyddio ystod eang o brofiadau addysg Efelychu a ategur gan arbenigedd o fewn ein tîm Efelychu craidd, y Prifysgol ehangach a'n partneriad bwrdd iechyd, bydd ein dysgwyr yn cael profiad uniongyrchol o'i proffesiwn yn y dyfodol. Mae ein rhaglenni Efelychu wedi ahalunio a safonau a chredi cenedlaethol a ryngwladol wedi eu lliwio gan ddatblygiad proffesiynol parhaus ar gyfer staff ac egwyddorion addysgol i fyfyrwyr. Mae dysgu Efelychu a Throchi yn ddeinamig ac yn rhyngweithiol, gan gwmpasu Throchi sy'n hwyraidd cyflawn, Realiti Rhithwir a thechnoleg sgrin gyffwrdd. Fe'i cynllunwyd i ategu dulliau addysgu traddodiadol a phan geith ei ddefnyddio gyda'i gilydd, bydd ein dysgwyr yn datblygu dealltwriaeth dyfnach, fwy ymarferol o'i maes pwnc. Mae ymgorffori'r math hwn o ddysgu yn ein cwricwlwm yn rhoi profiad ymarferol i'n myfyrwyr, gan ganiatáu iddynt bontio'r bwlch rhwng gwybodaeth ddamcaniaethol a chynhwysiad ymarferol mwyn gwella'u profiad dysgu yn sylweddol. Bydd nomoleiddio Efelychu o fewn rhaglenni addysg yn sicrhau bod ein gweithlu yn y dyfodol a gweithwyr gofal iechyd proffesiynol wedi ei gwreiddio mewn egwyddorion allweddol perfformiad uchel, diogelwch a ring proffesiynoldeb. Yma ym Mhrifysgol Abertawe, rydym ni wir yn llunio dyfodol addysg meddygol a gofal iechyd.